Mais c'est assez parler du ciel des astronomes qu'on finit par confondre avec le paradis. Le ciel mot trompe l'œil qui cache ce qu'il nomme, le ciel mot transparent, opaque à ce qu'il dit. Elsa, rappelle-moi ce qu'écrivait Pouchkine. L'habitude nous vient du ciel. Elle nous tient lieu de bonheur. Et moi, par contre, j'imagine que l'habitude, c'est le malheur quotidien. Rien ne nous vient du ciel, monopole des anges. Nul glaive n'est porté par licence de Dieu. La peste, ni le feu, ni l'atome ne vengent sur les gens de la terre un idéal des cieux. C'est du bagne accepté que surgit l'habitude. À la misère faite, règle à nos besoins sceptiques, au long projet de l'homme, solitude qui rêve dans la nuit, les menottes au poing. Alexandre Sergueïevitch, ô pessimiste, rien ne me tienne lieu de bonheur à ce prix. Le bonheur d'habitude est un bonheur trop triste. Je préfère l'enfer où l'homme brûle et crie. Avez-vous déjà vu comme, sur les gravures, habituellement, est l'enfer figuré? Une foule de corps, dans toutes les postures, nus et tordant leurs bras à m'âme désespérée. Ce voyage sans fin n'aura jamais de havre. La mort n'est pas un port, la folie, un oubli. La promiscuité de ces vivants cadavres n'a rien à voir avec l'emmêlement du lit. Vers qui tournent-ils donc leurs prunelles farouches, si ce dais de splendeur est abîme inclément? À qui va la clameur douloureuse des bouches, si l'infini des cieux est vide immensément? Quel aveu, me diront les rebouteux de l'âme, de n'avoir plus personne à qui vous adresser. Plus cruelle est pour vous la morsure des flammes, dans l'absence des dieux que vous avez chassés. Demandez la paix à la prière, elle est l'os à ronger qu'il faut aux chiens battus. Qu'importe que demain ressemble à l'autre hier. Repeignez les manteaux étoiles des statues, n'attendez rien d'un monde où rien n'est que carence, escarbille à votre œil, sable, fausse monnaie, cendre, neige, néant, poussière d'apparence. Dites-vous bien que c'est à la mort que l'on naît. Silence à vous, marchand de la miséricorde. À nos gémissements, vous vous étiez mépris. C'était que nous tirions ensemble sur la corde, et le mal combiné nous arrachait ce cri. Regardez les haleurs, que leur effort déchire, la sueur les inonde, et leurs bras sont gonflés, et quand s'arrache d'eux ce terrible soupir, c'est qu'ils sentent venir à eux le poids hâlé. Ils crient sans doute, ils crient les damnés de la terre. L'enfer existe. Il est le terrible aujourd'hui, où la loi sociale impose à tous de taire les prémices du jour et le bout de la nuit. L'enfer existe. Il est la part du plus grand nombre. L'enfer existe. Il est ce paysage fou, la résignation des visages à l'ombre, l'espoir tenu pour crime et la vie à genoux. Il fut un temps naguère où le bonheur des îles, ouvrant leur équivoque poète, croyant ne plus se rappeler au beau soleil d'exil leur pays déchiré par-delà l'océan. Ah, partir! Le vieux monde est comme une latrine. Ah, partir! Vatol rougit sous les embruns. Ah, partir, disait-il, en ouvrant les narines au goudron portuaire et fuir le sort commun. Beaux enfants, au cœur sourd, qui ne pensiez courir qu'aux Édens de couleur, où tanner votre peau, tandis qu'on jetterait votre peuple à mourir, qu'on le tuerait, ayant la faim sur son drapeau. Quand tout sera fini, qu'on écrira l'histoire, on relira ces vers que vous avez chantés. Je ne sais si des miens on gardera mémoire, mais vous êtes partis, et moi, je suis resté. Oui, j'ai choisi l'enfer, en pleine conscience. Oui, j'ai choisi mon peuple, et j'ai pris son chemin, et je souffre avec lui sa même patience. Et mon souffle se mêle à son souffle germain. Le peuple, il est des mots comme ça qu'on prononce, en passant, qu'on dépasse à peine prononcés. Et c'est comme la mûre noire dans les ronces, on revient les cueillir au cœur de ses pensées. Le matériel roulant peut n'être plus le même, les vêtements venir d'un autre costumier. Le peuple, c'est toujours le wagon de troisième qui s'en va, cahotant, tel que l'a vu Daumier, assis ou non, chacun dans ses rêves maudiques, seul, dans ce coude à coude et ne surveillant plus, aujourd'hui comme hier, demain, même musique. Le vague égarement de ses regards perdus, le train s'en va, la vie aussi, le train trépide, de tout un jour usé, comme il leur reste peu, les bras plus durs, la main calleuse et quelques rides. Fumez, mangez,
dormir, se vêtir comme on peut. Les gens rentrent chez eux en accord à l'horaire, au sursaut du ballast, les épaules scandées. Ils regardent la nuit, de leurs yeux ordinaires, tous se mal à recoudre ensemble les idées. Nous aurons le repos que le travail procure. N'en va-t-il pas de tout comme il est attendu? Mais la femme est malade, à cause des chaussures. On s'en sert tous les jours, c'est forcé, que veux-tu? Les chaussures s'en vont, comme fait la jeunesse. Tu te souviens? Marie, on était au printemps. C'était, Marie, avant que le petit nous naisse. On gagnait bien assez, puisque l'on s'aimait tant. Tout est dans l'ordre. Allons, tout se passe à merveille. Le passage est niveau s'ouvre, les trains enfuient, les signaux lumineux un peu plus loin s'éveillent. Un peuple résigné s'en retourne chez lui. Un peuple résigné, c'est rapidement dire, c'est juger le passant à ses pas machinaux, c'est ignorer le feu sous la cendre et ne lire que la lettre, oubliant qu'elle forme des mots, muets, debout, avec dans sa poche un journal, le bras en l'air tenant le cuir de la poignée, celui-là par exemple, un employé banal, un cheminot, peut-être un postier, devinez, ce qui couvre ce soir, au fond de son silence, ce qui mûrit en lui, que les hommes feront, quel rêve, où la colère avec lui se balance, et se gonfle la veine angulaire à son front. Ce que celui-là pense, étrangement, ressemble aux confuses lueurs dans la tête des gens, qui tous ne savent pas ensemble marcher l'amble, ni former parmi eux leurs propres dirigeants, mais, comme l'eau grandit qui descend des montagnes, le besoin qui les pousse à l'épaule leur dit « les chemins confluents » et le refus du bagne. Le fleuve, en avançant, creuse son propre lit. Ce sont des cargaisons d'hommes vers leur ouvrage, et les déhanchements cyclistes aux montées, et le moutonnement des têtes au pointage, et la force et le souffle exactement comptés. Voyez les saisonniers s'éveiller dans la paille. La route où les poids lourds, la nuit, vont sans arrêt. Les arracheurs de betteraves au travail, dans l'odeur écœurante et fade à leur jarret. Il se fait des chantiers, des villes de baraques. Ils viennent de partout main-d'œuvre à bon marché. L'italien, l'espagnol, le sidi, le polac. Les gens on ne sait d'où, comme ceux du clocher. Oh, pioche et charrois, des mondragons d'Onzère, où l'homme de sueur brûle avec les roseaux, catch de la terre et carrousel de bulldozer, vaste retournement de la terre et des eaux. Le labeur continue au soir, à la relève, sable des projecteurs sur la chiourme de nuit. Une équipe suit l'autre ainsi qu'un mauvais rêve. La mer, à sa façon, fait aussi les 3-8. Incroyable grandeur de cette guerre humaine où le fils de la femme est lancé comme un dé et quel que soit le point que sa force ramène, il recommencera, joueur dépossédé. Tu transformes la vie, ô peuple, pour les autres, la tienne, comme une eau, s'enfuit entre tes doigts, mais tu es à la fois le Christ et les apôtres dont les Pâques viendront dire ce qu'on te doit. Déjà, pointe l'aurore orientale. Les soldats endormis mêlés à leurs épées, aux portes du sépulcre, à l'heure froide et pâle, ont vu l'homme surgir de toile enveloppée. Ils ont frémi de peur devant leur propre songe. Quoi? C'est l'aube? Déjà la liberté. Un bras lourd sur leurs yeux repliera ses mensonges pour dormir un peu plus du jour épouvanté. Mon peuple, éveille-les, tes frères incrédules. Organise, conquiert, persuade et dis-le. Les paysans ont droit au soleil qui les brûle, comme pour les marins, les mineurs au ciel bleu. Mon peuple, prends les mains déformées de ta mère et mets-y la douceur promise à tes enfants. L'avenir t'appartient, écris-en le sommaire, que jusque dans les fers tes yeux soient triomphants. Les lèvres et les blés d'un même chant vont bruire. Oh, le piétinement des foules au matin. Choisis, peuple, choisis ceux qui vont te conduire, et la juste parole, et le geste certain. Tous les annapurnas peuvent dresser leur neige. Entendez-vous grandir? Ce rêve consenti comme un parti conduit son peuple, vous disais-je, et vous, les conquérants, vous dites « mon parti ». Il est des mots écrits en lettres capitales comme « un parti conduit son peuple ». À peine j'ai dit ces mots-là que c'est une éclipse totale, et tout autre soleil me devient étranger.